Церан зулам мичара хьадаьлла техьа аьлча, церан зулам хьадаьлла хьуна Англи пачхьалкхе царна берта а бахана, цу заман чохь дуьйна схьа бусулба динехь йолуш йолу, дуьнен чохь лаьттина йолуш йолу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заман чохь дуьйна схьа шайн цӀераш хийцаялар бен кхидӀа, 20-й веке чу кхаччалца хьабаьхкина хилла болчу, тӀаккха бусулба нехан пачхьалкхе йохош эггара хьалха бевлла лелаш уьш бу. Цу хенахь, тӀаккха 200 шо герга хьалха оцу Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб бохуш волчо ара а ваьлла, и зулам а дина, и питана а дина, цунна ун дӀа ца долуш, цунна цамгар дӀа ца йолуша, цул тӀаьхьа хӀинца оха заман тӀе кхаччалца и цамгар лаьтташ ю. Значение. Рамзану Кадырову тоже вручили подарок. По словам историков, это та самая сабля, которая принадлежала чеченскому генералу Арцу Чермоеву. ХӀокху республикехь, Ингушетехь мел волу историк проверить вина, цуьнан бух бу аьлла, шадерг чекхдаьлла подарок ю, и сабля ю Арцу Чермоевс гӀалгӀайчунна русско-турецкую войну 1877-8 года. Цо кегийна долуш долу зуламий, цо дина долуш долу питанний, бусулба нахана дуьхьал халифат, цу хенахь хилла йолуш йолу Османский импери халифатан дуьхьал тӀом беш, бусулба нехан цӀий Ӏенош. И сабля ю Арцу Чермоевс гӀалгӀайчунна русско-турецкую войну 1877-8 года.